the great world religions are familiar with the subject of abstention and sexual restraint. Abstinence is a religious keyword everywhere, also in Thailand's capital, Bangkok, whose temple complexes are home to thousands of Buddhist monks. Chan Chai, a monk, lives in Teplila Temple. He's 33 years old. Every day he begs for alms on the street, together with other monks. People give food, flowers, or drinks. Collecting alms signifies more than just getting food for the monastic community. It is almost a holy act. โยมเขาเจอพระเหมือนกับเราเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณเราสามารถมีความประพฤติที่เหนือกว่าเขาแล้วเขาก็ให้เกียรติให้ความเคารพให้การยกย่องพระก็ปรารถนาดีต่อคนที่มาใส่บาตรหรือญาติโยมก็ปรารถนาดีต่อพระก็จะรู้สึกเบิกบานกันทั้งคู่ There are strict rules in the temple. The monks serve the community. Their own needs and state of mind and body have to take second place. They rise early and only eat twice a day. They own nothing. They never use force, and they're not allowed to have any sexual intercourse, either with women or with men. This is drummed into the novices right from the start. คือถามว่าคิดได้ไหมคิดได้แต่ว่ากระทำไม่ได้คือเราก็ระวังแล้วก็คือถ้าผิดพลาดเนี่ยคือเราจะอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้สังคมพระนั้นเราก็ต้องระวังคือขั้นหนักก็คือเสพเนี่ยถ้าเสพปุ๊บนี่ก็คือออกจากสังคมนี้ไปแล้วก็ถูกสังคมนี่ถือว่าดูถูกเหยียดหยามประณาม It happens time and again that some monks have to leave the temple. It is necessary to be strict, says Ajahn Survit. He has been preaching to the Buddhist monks for decades about abstinence. พระสงฆ์เป็นรูปแบบของการเป็นคนดีเป็นตัวอย่างของคนดีที่ส่งเสริมระบบศีลธรรมไม่ต้องครองเรือนแล้วก็มีหน้าที่สอนประชาชนให้ประชาชนซึ่งคลุกเคล้าไปด้วยกิเลสด้วยราคะด้วยโลภะด้วยโทสะด้วยโมหะพระสงฆ์ก็จะเป็นเสมือนกับคนถือไฟฉายส่องทาง Usually the monks come to the temple as children, hardly any of them of their own free will. But they have no choice. They have often grown up in the north of the country, where there is dire poverty in the villages. Education is a luxury. Their parents cannot afford to pay for schooling. That is why most families send one child or more to the temple. There the boys are taught and looked after by the monks. Often they're as young as 6 or 7 years old, an age when they are as malleable as possible and can be molded in the spirit of Buddhism. เด็กๆที่บวชตั้งแต่เล็กๆเนี่ยบางทีง่ายกว่าที่จะเอามาบวชตอนโตซึ่งเขาเสพติดกับอารมณ์รักอารมณ์โลภอารมณ์โกรธอารมณ์หลงถ้าเอามาตั้งแต่เล็กๆเขาไม่คุ้นกับสิ่งเหล่านี้พอโตขึ้นมาเขาก็ไม่รู้เลยเขาก็ไม่สนใจเลย Some, however, are interested in it, especially the novices when they reach puberty. In the temple, they are not isolated from worldly things. There are constant visitors, including women. พระเนรจะไปชอบผู้หญิงหรือจะไปพูดไปคุยอะไรเนี่ยคือถามว่าไม่สมควรจับมือถือแขนนี่ก็ผิดนะแต่ถ้าเราเผลอก็คิดไปตามเหมือนผู้ชายทั่วไปอาจจะคิดบ้างอะไรก็ต้องหาวิธีเขาจะเรียกว่าวิธีคิดเพื่อให้มันไม่เกิดความคิดอย่างนี้ Meditation is a tried and tested method. It purifies the mind.
That is why the monks meditate in the temple every day, for hours and hours. It frees the monks of their needs and desires, guides them on their way to enlightenment, and thereby to the understanding that sexuality is superfluous. เขาเปรียบเทียบเหมือนกับสุนัขไปแทะกระดูกที่จริงมันไม่ได้สารอาหารอะไรมากก็คือถ้าไม่แทะก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ส่วนมากสุนัขมันก็อยากจะแทะกระดูกแต่ที่จริงมันไม่ต้องแทะกระดูกมันก็ไม่เป็นอะไรเพราะไม่ได้ประโยชน์อะไรก็เรียกว่าเป็นพระวินัยคือพูดง่ายๆว่าอันไหนที่ตัดออกไปได้ก็ตัดออกไปเช่นผมก็เดือนหนึ่งโกน1 ครั้งก็จะได้ไม่ต้องได้ยุ่งยากไม่ต้องมาแต่งให้ได้สวย The monks of Teplila Temple are only allowed physical closeness when there is no element of desire involved. Do not permit greed, abstain from violence, respect other people. These are the ethical bases of Buddhism, which knows no God but is founded on responsibility for one's own behavior. If you observe the rules, you will be reborn in a higher form, and at some point will become one with the blissful egolessness of nirvana. The monks are allowed no vanity. Once a month they shave their head and eyebrows. ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ผมนี้ยาวเกินไปเพื่อที่จะไม่เป็นภาระผมจะได้ไม่เป็นภาระแล้วก็ไม่เป็นไปเพื่อความสวยงาม Sparse and simple. Chan Chai's cell. He sleeps on the floor. All that he owns are 2 robes, a shaving kit, and, the only luxury, a small mobile phone. ก็คือเน้นสาระสำคัญไม่ได้เน้นว่าคือศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่มีหลักธรรมเนื้อหาเพื่อให้คนนั้นมีความสุขในระดับที่สูงขึ้นไปจนกระทั่งว่าพ้นจากความโกรธความเกลียดความอยากแล้วก็ความทุกข์ทางใจนี่ไม่มีเลย It sounds so simple, but desire, the body's impulses, are not so easy to overcome. They hold fast, even for monks like Chan Chai, who has long since grown out of the novice age. เป็นพระ12เป็นเนนอยู่9อย่างถือว่าเราก็ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์สิ่งที่ยากที่สุดกับการที่เป็นพระเรื่องของการที่เราจะอดทนต่อกามารมณ์นี่จะถือว่ายากคือเราต้องต่อสู้อยู่เรื่อยๆคือไม่ใช่ว่าเราชนะแล้วชนะเลยให้ระวังตรงนี้ให้อยู่รอดได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากต้องมีวันหมดแต่ว่าเมื่อไหร่นั้นเราไม่รู้ But why this torture? What does this fight against one's natural instincts achieve? เพราะฉะนั้นถ้ามีครอบครัวก็จะไม่มีโอกาสไปทำให้คนอื่นมีความสุขมากกว่าตนได้ไม่สามารถที่จะมีอิสระในการไปช่วยเหลือคนนั้นคนนี้คนโน้นก็จะมีแค่ภรรยาของฉันลูกของฉันเงินของฉันหน้าที่ของฉันบ้านของฉันรถของฉันอันนี้ไม่มีอิสระไม่ฟรี Sometimes one's nature is stronger than the spirit and wins out in the end. Even monks can meet the love of their life somewhere outside. When desire becomes too strong and a monk wishes to marry, then he is free to leave the monastery. เคยคิดแต่ว่าเราก็จะคิดทบทวนคือบางทีเราก็คิดหน้าคิดหลังแล้วก็บางทีเราก็ตัดใจจากสิ่งนั้นเราถึงอยู่ต่อได้
On some days, Chan Chai leaves the temple for the afternoon. For example, to visit a monk he has befriended in a monastery at the other end of Bangkok. There are places reserved for the monks in the metro, but he still has to take enormous care. He's not permitted any physical contact with a woman, however fleetingly. Still, Chan Chai isn't afraid of contact with the 21st century world, but afterwards he's pleased to return to the protective world of the temple, where he doesn't have to be so careful. There are no temptations waiting for him there, no traps. แต่ถ้ามีความคิดแบบรู้สึกว่าชอบหรืออะไรเนี่ยก็จะเป็นอาบัติแต่ว่าคือถ้าเราเจอมันก็จะมีแวบเข้ามา ทุกคนเนี่ยต้องการสัมผัสที่ถูกต้องที่ดีสัมผัสเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ร่างกายนะสัมผัสเนี่ยมันมีสัมผัสทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นพวกนี้เป็นพระสงฆ์ก็มีสัมผัสเหมือนกัน According to the Buddha's teachings, abstinence is the only path to final happiness, nirvana. The other religions force their followers into the restraints of marriage. Sexuality should only take place within its confines, usually coupled with reproduction and fertility.